Maar daar kijk, Cornel. Om ik, op de andere zin is ik mij wel. Kolor en totem dan hier, ik heb met die kali dwylar y pel. Kali clirio daar alleen. A wedyn Adam Davies yn y fan ar lle i orffan. Er bys i yn hwffor dim. Peniad, o, arbediad gwych gan Gatian y gol. Er bys yn edrych yn berig, bof tro mae'r bel. Dod i mewn i'r cwrt. Ond o, cic o'n alodd i ar y bar. A mae hwffordd yn clirio, wel, Cornish o ddefo'r cic o'rnol. A mi darodd i bar yn union gyrchol. Scotcher ar cic o'rnol i hwffordd. Tyg at Sise. Disgyn i Lewis. O, dyna chi ergyd gan Kieran Lewis. I gornol uchar rhwyd. Y cic o'rnol. Tyg at Sise. Disgyn i Lewis. Ar ochr y cwrt. Ac am ergyd. Gan Kieran Lewis. Y dys. Colli bel. Sise ar draws. O, ar bediau rhagoddol. O na, llawio. Ydda Mr Libsir dyfarnwr. Mi na twrau Sise gwaith. Rhagorol i ddwyn y bel gan Gareth Edwards y bel ar draws. Ond llawio, medd ar dyfarnwr. Ffyrddiad. Da gan Fawcett. Ydy Sise mynd i gyrraedd yn dim, mae Sise yna, a mae Sise wedi rwydo i hwlffordd. Munuda o'r gêm yn weddill, a mae Toure Sise, wel ydy o wedi rhoi'r enw hwlffordd yn y het ar gyfer y rownd nesa. Os na gyfla hwyr i Erbys. Thomason a'r tafliad hir. At Edwards. Disgyn i Spender, o! Arbediad campus gan Gatia. Spender ar ergyd, ond Gatia yna ar ei postyn agosa.